Das hab ich noch nie gesehen. Was hast du denn jetzt gedruckt? Wart, ich probier's nochmal, ob's nochmal geht. Was hast du denn da gedruckt? Ja, Rücktaste, also zurücke und dann Turbo drucke. Das hab ich noch nicht gesehen. Ach so, ich hab den Turbo nicht. Ist das lustig. Kannst du einen Blödsinn machen, schau mit zurück, ja, gleichzeitig. Muss schauen, ob ich schießen kann. Ja sicher, das ist so um die Ecken schießen im Endeffekt. Oh Gott, ist das gut. Kannst du auch blöd nach oben schauen oder so. Ja, kann ich. Gesehen. Schau mal. Oh Gott. Links und rechts geht nämlich auch. Oh Gott, ist das gut. Wie machst du denn links und rechts? Ja, mit links und rechts, mit A und D. Ach so, ja, ja, freilich, genau. Oh Gott. Boah, das ist aber nicht schlecht. Nochmal. Oh mein Gott. Was geht denn da schon wieder ab? Das gibt's ja nicht. Und liegt da wie eine Leich. Hey, du kannst tot spielen. Ja, voll geil. Ist das gut. Was denn du? Oh Mann. Oh Gott. Jetzt hab ich wieder so weit. Schau mal auf die andere Seite, wieder so weit. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Scheiße. Wahnsinn. Witzigerweise. Na, so macht das auch. Leer und AS. Ah, AS. Geil. Cool. Cool, das geht jetzt auch. Und leer und AD. Boah, saugeil. Ist das gut. Oh Gott, ist das schon wieder sinnlos. Gerade was entdeckt haben. Ja, schau mal, da liegt was. Was? Da. Ich weiß, was kommt, du Penner. Das hab ich schon gesehen bei irgendeinem Spieler, du Penner. Das ist so geil. Das ist so geil. Oh Gott. Whereabouts are the tents? Ah ja, wir haben irgendwo Tents gefunden. Wo war denn das nochmal? Wo rennst du eigentlich hin? Da hin. Ja, da sind Leute. Ich bin auf der rechten Seite. Ja, Entschuldigung. Boah. Holy shit. Oh mein Gott. Mal überall ein wenig hingeschossen. So, da müssen wir mal. Harry, vertraust mir du? Wart, da müssen wir mal. Ja. Glaubst du, dass der Heli dann beim nächsten Mal noch da sein wird? Das glaub ich nicht. Hey, was willst du machen? Kann ja die Muni noch verballern mit 4000 RPM. So, sind wir schon da. Alter! Spring außer! Was? Spring! Na, ich will nicht! Ich will nicht! Spring außer! Du blöder Penner! Fliegst jetzt wieder weg! Das gibt's ja nicht! Wenn nicht den Piloten sieht. Nein, ist gut gemacht. Ich flieg jetzt dir rein. Gut gemacht, hau bloß ab. Mach ja keinen Scheiß, ich sag das. Das überlebst nicht. Hau ab! Hast du schon gesehen, dass ich grad abortet hab? Ah, hast du, oder was? Ja. Du Sack. Ja, ich hab gesehen, auf einmal warst du nicht mehr drin in dem Fallschirm. Wo stehst du? Genau dort, wo ich abgesprungen bin. Wo ist das? Also ich kann zum Damm runter schauen. Bin ja auf der Wiesn. Ja, dann lock ich mich da jetzt aus. Boah, auch da drin bist du. Boah, du bist ja echt da. Ja, freilich. Wie schießt der Team? Hau bloß ab, ich sag das. Wo bist denn du? Ich hör's nicht. Alter. Ey, ich sag das. Kleine Ameisen. Wo bist denn? Boah, du Penner. Ist ja sehr viel zu weit drunter. Ja, siehst mich nämlich nicht. Nein, ich seh dich nicht. Boah! Ich seh dich nicht. Du Sandler. Oh Gott, das ist gut. Und ja, ja, ich bin dort, wo der normale, was der Heli normal steht, der Raketenheli. Ah, okay. Hätte ich vorher erzählen müssen. Das ist schon wieder gut. Wo bist denn, wo bist denn? Das siehst du nicht, Harry. Außerdem hast du mir grad bestimmt einen Schmarrn erzählt. Stehst du gar nicht oben. Vielleicht steht er oben, vielleicht auch nicht. So, dann schießen wir den Heli kaputt. Was? Das geht nie. Boah! Was? Das war knapp. Ich hab überhaupt nichts gehört. Das war im Wasser, also ganz knapp davor. Was für ein Heli meinst du? Unseren. Der steht ja da heroben. Ach so, na, da herunten bei der Bahn steht er auch nicht. Ich mein, du hast den da hingestellt. Na, da wo der Raketenheli spawnt normal. Ah, okay. Ah, da kommt er aber. Boah! Das ist gut. Boah, du Penner! Ich hab genau dein Mündungsfeuer grad gesehen. Schau ich rein. Boah, du Arsch. Hey, was? Mittelfinger. Ja, trau dich ja nicht. Ich sag das. Du Penner! Boah! Das war in dem fucking Baum, in dem ich hingemacht. Du fucking Penner. Wo bist denn du jetzt da? Ich hab gesehen, dass du wieder geschaut hast. Mal kurz. Bist du in dem Baum da? Mag ich nix sagen, aber ich seh dich. Verpiss dich, sonst schieß ich dich auf. Ah! Boah! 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 Du blöder Penner. Nice. Nice, Harry. Ja, lass mal's, oder? Boah! Voll im Baum eingeschlagen. Krass. Ich wusst, dass du in dem scheiß Baum bist. Ja, klar. Ah, ja, herrlich. Herrlich, herrlich, herrlich. Ah! Alter, was für eine Explosion. Es ist überhaupt kein Problem mit dem Wasser, glaub, mir geht's gut. Wirklich? Hast du das überlebt? Ja. Das gibt's ja nicht. Überhaupt nix. Alter Schwede. Ja, ich sag dir, das ist kalt. Oh, shit. Renn bloß weg. Das kann doch wohl nicht sein. Was ich da wollt, das war jetzt wieder mal typisch. Ich hab mir gedacht, ich druck Autohover an, geh dann in den Gunner Seat und hatz ein paar zu dir um mich. Nur so, dann hab ich auf Gunner Seat gedruckt und auf einmal so abgestürzt. Ich hab gedacht, der fliegt einfach weiter. Du Drecksack.